Buddho Dhormo Sangho, baba mamar loge guru thaguror gun bugut bani. I, Molin Kumar Chakma, swear in the name of God that will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Chief Executive Member of Chakma Autonomous District Council, except as may be required for the due discharge of my duties as such Chief Executive Member, due discharge of my duties as such Chief Executive Member. Thank you all. At the same time, I would like to request Pupa M. Laikho, Chief Executive Member, Mara Autonomous District Council, to present the bouquet. Light nei de. Photo gun don. 225, Governor-or nuo ama District Council government sorkar goranar party boyo nuo BJP party-tun. Loge mui soboneyo kolpona guri no pacche, muiyo nuo siyan. Ecche dinnot tumi ami bekkune hobor pei dirgho 52 bojoror District Council jidukko sorkar bidi jeyon, ama District Council-or hon position-ot age, tenga poijer darai, pod gado darai, sikke dhormo niti onusare hottur guri ujei ecche, hottur guri tola pori age, bekkune ami hobor pei. Haje sara duniya songsaror responsibility ecche dinnot Bhogoban nangot udije, sobattonar satteyo tomar bol no pele mui je palon guri no parim. Senotte ecche dinnor moddedi all political party, MNF, Congress, ZPM, BJP, ei songte elikar NGO, intellectual level-or bekkunottun, mor gorib dukke bap bhei ma bonunottun, mor ei CEM-o chair-an palebatte, district council-o ujei jebatte bekkunottun bol magong. Tomar advice sara, tomar onumoti sara, iyen chair, CEM, executive committee, kucchu noi. Senotte bol lagibo prottek honarottun, prottek intellectual level-ottun, prottek goda duniya songsaror Changma jattottun mui bol sang. Loge simple ekkan hoda. Jara nahi ei je hoda pheleye, phelei pare para gurinei bhat hei patton, benne porole tarar ghor bari, phulo bagan tulon, dol dol aba hebar, benne por obo pulun dele malan, henanne guri monan je pobitro oi, sirinne dinno je henanne guri gom mon de mui hadem, senotte sei poribaruni ghoro bidire gaj paj lagenei pobitro guri thebar sa. Thik se todrup district council-or saladeyo mui poriskar guri thebatte sang, begottun ekko goran ekko hajebatte sang. Sei goran hajade Magorobo atto hoite horoli jindi jindi age. Mui mone gorong tumi bekkune hobor po, bekkune dego, bekkune suno. Haje senotte mor ek buk aja. Sei hajor goror hajorani hajade mui tomattun ektal sombol pem. Haje bap bhei ma bon lok, nuo sorkar, nuo dinot, nuo party-r hi ekkan babong? Ei sorkare tomattun bol pebo guri ekkan hi lokkon dega de bilinei mui mone gorong. Tar karon olo 23 tarik legislature leader dokkene summit gocche, dhormiyo meeting function-or jonno je Tripura Autonomous District Council direct Bangalore, TTAADC, Purna Chandra Jamatia dol batchit gurinei tar Autonomous District Council-or, Chakma Autonomous District Council-or nange ekkan jaga dibette guri dhoromoro guri hoda di. Loge amar somajje Meghalayot Dangu Lakshman Babu, tar somajje Sotu Babu, eccheyo Meghalaya Deputy Chief Minister loi hoda hone oi, se phone-diyo janeyon. District Council-or, ama District Council-or lage New Shillong-ot ekkani jaga pebong guri hatta declare guri guri hoi di. Loge loge newspaper-e hoda batta sarayo 125th Sixth Schedule Amendment guribatteyo Central Government-e cabinet meeting-ot decision dhoromoro guri loye guri hobor pa oye. Se loge senotte ei lokkonani denei, suninei, hobor penei, jidukko iyot bap bhei ma bon eccho, senotte aro ekbar mor mono murottun hojoli gorong. Ejo bap bhei ma bon lok, ekkena Chakma jattore, Chakma Autonomous District Council-o goda Changma jattore ekkena hiju bekkani no banneyo develop oye pottanot ek sangu hoye ola ujei jei. Sommanito Executive Secretary-ye more hoye, ecche bile garlanding guri dette ektal guri somoi no lobak. Ecche District Council-ottun, onyo onyo sommanito leadership-ottun je man gojela, department-ottun man gojela, sei phulor tarabo mui ei sogori ni seyong. Ei phulune hi more gojade somoyot. Sei phulune more ingit macchonde, ebong tomar monaniye more ingit mallode je corruption free guri solibatte bekkunottun dap poroda. Se loge ei phulor puragune ottobo mui bujong. Goda District Council-o Changmagune hi ei executive body bore, ejette executive body bore bol dibe. Jei bolani dede, ekkenayo personality, person, concern, mor adammer paralle no babinei, sarbojoninor bhabe development rini sebong, bol dibong, sei phulo taragune more hoi dile. Senotte bor magong, ejo bap-bei ma-bon lok, ami bekkune ek loge ujei jei. Ecche Sudin Moidanot begodore hoyekkan nang dinedi ejette executive body bore mui sajebatte sang. Executive committee bore mui sajebatte sang. Mor hojpeye somajje executive committee-t mui porebatte sang, ikkine nang lobatte sang. Dangu Halasoga, Dangu Sopon Babu, Dangu Montu Babu, Dangu Amit Boyon Babu, Dangu Silong Babu. Oh, Ananto Babu, Ananto Sen Babu, Ananto Bikash. Igunore lone loi mor executive committee sajebatte sang, porobortite igun do temmang gurinei aro executive body hi lage, executive committee hi lage, sigun se poredi bekkuno jidu hogodang guribo. Senotte bap-bei ma-bon, mor hojpeye NGO, Central YCA, Central Mahila Samiti, Central NCSU, Songte area MSU, YMA, MZP, mane jidukko Songte area non-governmental organization agon, sigunottuno mui ektal guri buk puron age age. Mui tomattun bol pem je district council-ot jini osubide age, sini jonogonor sidu hono ami tumi ami miline lungei di pare ni development-o bepare. Senotte bego jeredi iyot ami mui ektal huji. Amar central leadership-ottun Mizoram Probhari Dangu Bhabesh Kumar ji iyot je bhorpur oi age kisu nobot. Loge amar SP Commissioner Nirupam sir, tara dijonor bole aro Bharatiya Janata Party-r bole ami central-ottun hiju hoja ei Chakma District Council-o dole dale guri salebatte, palibatte bol pebong. Senotte mui Debesh Kumar jire heartily congratulations that our Probhari, you will inform to central leadership that the Chakma Autonomous District Council is flying like this. Sejodi aro ekbar somaj, dhormo, sikke ujebatte bekkunottun bol pen, bekkunottun buddhi magibo, buddhi magim, bekkunottun buddhi pen. Ei jagandoi aro ekbar sommanito Additional DC, tare aro ekbar somman gojang, iyot tobe iye uma uma habi deng Changma jador, District Mara Lai Autonomous District Council-ottun ecche habi deng, political party-r CF idu jara, jara tumi idu eccho, tomar mulloban somoyan idu haje lage, senotte ektal tomare dhonnobad. Loge bekkunore huji gojinei mor ei badi hodagan iyot bujei dilung. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bekkunore jur.